Panduan integrasi Pixel Meta ke gas konektor. Buka dashboard gas, kemudian klik menu konektor, klik Add Connector, isi nama dan pilih tipe konektor sesuai dengan platform iklan yang digunakan. Buka dashboard Meta, dan pada bagian Data Source, pilih Datasets and Pixel. Klik Buka di pengelola iklan untuk masuk ke menu Kelola Pixel. Pilih nama pixel sesuai yang dibutuhkan. Klik Events Manager. Edit nama pixel jika diperlukan untuk menghindari kesalahan. Klik Settings. Copy ID, lalu paste ID pada kolom pixel di dashboard gas. Kembali ke dashboard Meta, scroll dan klik Generate Access Token. Copy kode dan paste pada kolom Access Token pada dashboard gas. Klik Next. Isi kolom pada event Visit LP. Isi kolom pada event Klik CTA. Isi kolom pada Submit Form. Isi kolom pada event Masuk WA. Isi kolom pada event MQL. Isi kolom pada event Prospect. Isi kolom pada event Purchase. Klik Save untuk menyimpan. Konektor berhasil ditambahkan pada dashboard gas.